שיעור נומער 13 וועט געלערנט ווערן לעילוי נשמת ר' זאב בן ר' אשר. יא, האב איך שוין געמאכט א שטיקל ברעיק פון די שיעורים, ס'איז נישט געווען עקזעקטלי וואס כ'האב געפלאנט, באט אזוי געווען מכמה סיבות, און דער וואס האלט מיט וואס גייט פאר אין די וועלט יעצט פארשטייט עס אויך. ליווינג אין די קרעיזי טיימס. ממילא איך האב נישט קיין סאך וואס צו זאגן אויף דעם נושא, די אמת. אבער מ'קען זיך אפשר פרובירן גיין מיט די מעשה דא, מיט די מעשה מיט די חכם ותם. זה מעשה שלי וזה מעשה שלו. און וואס דארף מען רעדן פון אנדערע? דאס הייסט און אוודאי האט יעדע איינע יעדע איינע א כלל, עס האט אין ליקוטי מוהר"ן די נקודה פון בשבילי נברא העולם דארף יעדע איינער טוהן און בעטן פארן כלל און טוהן פארן כלל, תפילות גיסן פארן כלל. בסוף כל סוף, טו קיפ יור סעניטי איווען, א מענטש זאל בלייבן נארמאל, א מענטש זאל נישט אריינגיין אין בהלה, דארף איך סוף כל סוף טראכטן איך דארף טון מיינס, און מאכן א חשבון, דעם חשבון ווי דער תם האלט, און ווידער וואס האבן מיר צו שמועסן פון אנדערע לייט, לאמיר נאר אנהייבן בארעכענען וויפיל איך געווין דא אין דעם שיכל מיד מיד, די לעדער קאסט מיך אזויפיל, זיבעצער און דראטעוועס קאסט אזויפיל. לאפיקעס אזויפיל, אזוי אנדערע זאכן אזויפיל, היינט געווין איך מיד ליד צען גראשן. נו, וואס ארט עס מיך אזוי א ריווח מיד ליד? איז געווען נאר פרייליך און לוסטיג תמיד. און דאס איז די סיקרעט, און דאס איז די סיקרעט פון זיין פרייליך און לוסטיג תמיד. טרעפן, טרעפן דעם נקודות טובות, טרעפן די פוינטס. וואס דארטן ביסטו יא. די נקודה פון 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 קטנות, עמלק, חכמה, ער ווארפט אראפ אין אזא פלאץ, אין אזא כלליות, ער איז דאך כולל. ויזנב בך כל הנחשלים אחריך ואתה עיף ויגע. ביסט עיף ויגע. ביסט אין א נעגעטיוו פלאץ. און דאס איז עס. דאס איז די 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 בהלה. און גלייב מיר איך איך רעד צו מיך. און איי וואנט טו מעיק דיס ווערי ווערי קלעיר טו עוועריבאדי. נישט אז איך האלט זיך א טראפ בעסער נאר איך לעב אויך אסאך מאל. איך לויף פון בהלה. פון בהלה צו נישט בהלה. צו פארקערט. אבער על כל פנים, לאמיר רעדן די נקודת אמת שבו. וואס איז די אמת? די נקודת האמת שבו איז, א מענטש דארף וויסן, וואס האב איך צו טון? זה מעשה שלי וזה מעשה שלו. נישט אריינגיין אין די נערוון שבו, אין די משוגעת'ן שבו, און זיין פרייליך, איך קען טון מיין חלק, איך קען טון מיין זאך, איך קען זאגן א קאפיטל תהלים פארן כלל. איך קען זאגן א קאפיטל תהלים פארן פרט, און אטאמאטיש אז מען נישט עיף ויגע, אז מען זאגט והיה כאשר ירים משה את ידו וגבר ישראל, די זעלבע נקודה איז געווען מיט דעם נשיכת נחש, וואס איז געווען דעמאלטס? וואס האט מען געדארפט? וואס איז געווען די מעסעדזש וואס די אייבערשטער האט אונז געוואלט געבן? קאנעקט דיין סיטועשאן ווי דו ביסט יעצט צום אייבערשטן. טייל עס נישט אפ. ס'איז דא א קאראנע וויירוס און ס'איז דא די אייבערשטער. ס'איז דא דריי תפילות א טאג. עס גייט יעצט ארום א קליפ פון רבי יעקב מאיר. קאראנע איז לשון קראנו. עס איז די זעלבע נקודה א גאנצע צייט. קאנעקטן ווי דו ביסט צום אייבערשטן. דורכדעם איז בעיקר די זעץ איז געקומען אין א געוויסע אופן נאך פורים פאר יעדע איינער. עס איז געווארן אביסל מער סיריעס, אויך אינטערעסאנטע נקודה בכלל פארוואס עס איז געווארן דווקא נאך פורים אזוי סיריעס. א ישועה, א מענטש קען מען קען זיך פרייען נישט עס קען זיין אז עס איז געווען זייער שווער זיך צו פרייען אין פורים, עס איז באוויסט ר' נחמן האט געזאגט יעצט קומט פורים אידן גייען טאנצן און פלעסקעווען און ממתיק דינים זיין, קען זיין מען קען אזוי אז מען נאך נישט קיין אזוי סיריעס מען קען פשוט מער ממתיק דינים זיין, דער אייבערשטער זאל באמת זיין המתקת הדינים בשלימות. על כל פנים. יום השישי ויכולו השמים והארץ, ענד דעט סעקאנד, מען האט דא געשמועסט פון זייער ביז מען האט אנגעהויבן מאכן קידוש דא, דויערט זייער לאנג, מען האט געשמועסט, פארשטייט זיך אליינס. ענד סאדענלי איט היט מי, ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי ויכולו השמים והארץ וכל צבאם, די אייבערשטער האט אלעס באשאפן, אלעס! עווריטינג וואס דער, די DNA פון דעם וויירוס אויך ערגעץ ווי באשאפן אין די DNA פון די גאנצן בריאה. לאמיר עס אלעס קאנעקטן צום אייבערשטן. און איי בעליוו דאס וויל די אייבערשטער פון אונז. ישקני מנשיקות פיהו כדובים דודיך מיין. ביקאוז וואנס ווי קאנעקט עווריטינג גייט זיין די דיפעסט דיפעסט קאנעקשאן פון ישקני מנשיקות פיהו זאגט רש"י פה אל פה. דיפעסט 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 קאנעקשאן וואס גייט זיין. לאמיר אנהייבן צוביסלעך בויען דעם קאנעקשאן, זיין גרייט פאר די קאנעקשאן. ביקאוז משיח איז קאמינג סון טו מעלט אוועי אר פעין. אן די בהלה'קייט משיח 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 אבער לעטס האופ דאס איז טאקע וואט די ווארלד איז קאמינג טו באט וואס די אייבערשטער ברענגט איז צו זיך קאנעקטן צום אייבערשטן און זאלן זיין לעכטיג און זאלן נמתק ווערן אלע דינים.